Onorá fotór mazé dekódde, ibá uggúa añárár Bormár decítta moiggá moóni, ibáre Malaysiar immigration department or torfóttu tuar. Soledde November mácor 14 taríkor din Putrajayar immigration or torfóttu ekkán habos neelaiyóre maiyafua ibáre tuar en hoiyóre social media mazé diyé dé dehá zar. Te maiyafua ibá óilde añárár Bormár decítta uggúa moiggá moóni, ibár nam bóle Mi Win Lai Tu endilla mikká nam. Baade ibár boic óilde 34 bosór, ibá last Malaysiar Selangoror Rawang or mazé tákito. Ar maiyafua ibár uore case soler, endilla mani muúntu court or endilla tarík asé, ibáttu court ot uçá foribó de endilla immigration or kanun loiyóre. Te yíanolla bóli maiyafua ibá dáiye goi, étolla Malaysiar immigration or torfóttu tuar ibáre, ze honó kiyé ze honó zagar mazé zodi ibáre dikkót hoddé hoilé, immigration or uggúa officer uggúa nombor diyé, telephone or nombor 0388801338. Buijjó né? Yar baade areggúa diyé dehá zar 0388801555. Nombor ibár mazé call goríyóre zanai faribá, en hoiyóre Malaysiar immigration or torfóttu Malaysiar decót zedún Malaysiar decítta baár decítta manúic ókkol asé, ítarar hañsé endilla request goijjé dehá zar. Te acá gorí onorá buzí faijjó. Te moóni ibáre dekódde hoilé call goríyóre zanai diba sai, abbar hóde cúndor mikká lager en hoiyóre abbar. Góror bútore sur goríyóre lukai no rakíba, hás goríyóre zetará niki abiyata manúic asó.